Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 31 Oktober 2021. Batang berita, pengawa ngaga Sarawak Sabah Link Road SSLR ke beungkus 1.13 bilion ringgit deka nyadi game changer ngagai ubah pemansang ba sitak utara Sarawak. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah jalai 77 kilometer pemanjai nya sebagi ari projek Pan Borneo Highway ti besambung ke menua Sarawak enggau Sabah. Ku iya, projek nya dipelaba tembu 2026 sereta deka nyungkak pengerembai sektor ekonomi enggau dagang temuai ba Limbang enggau Lawas. Saya mengucap terima kasih kepada pihak Kerajaan Persekutuan, khususnya Kementerian Kerja Raya yang telah meluluskan jalan yang kita saksikan hari ini. Saya rasa bahawa ini adalah sebahagian daripada jajaran Pan Borneo Highway yang dapat menghubungi Sabah, Sarawak dan Sabah. Selain daripada itu, kita tahu bahawa kesan daripada jalan ini ialah akan meningkatkan bukan saja dari sudut perhubungan, konektiviti, tetapi juga kegiatan ekonomi yang lain, termasuklah dari sudut mengeluarkan bahan yang keluar daripada Lawas, pertanian lah, dan juga dari sudut pelancongan. Lebuh nerang ngagai pemberita pengudah bejadi ke pengawak Nasia Tanah Projek Ngagak Sarawak Sabah Link Road Bak Lawas, Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari madah dia tu Agensi Pemansang Wilayah Utara NRDA begak benung ngemansang ke Jalai Tebing Pantai ti rembus ke menua Marudi enggau Mulu. Kita di peringkat kerajaan negeri menerusi Northern Development Agency NRD juga sekarang ini akan membinakan jajaran jalan Coastal Highway. Dan Coastal Highway ini bukan saja menghubungi Limbang dan Lawas, tetapi juga menghubungi jalan Coastal Highway daripada Marudi ke Mulu. Sebenarnya telah saya katakan tadi, dan sudah tentu ini akan dihubungi dengan Pan Borneo Highway. Bermakna seluruh kawasan di Limbang Lawas insya-Allah dalam tahun 2026 akan siap dan dihubungi, termasuklah kawasan hingga ke Ba'kelalan dan juga dari Ba'kelalan mungkin ke Berio, sampai ke Berio. Inilah kita punya target by the year 2026, all these places will be covered by standard route, nah, bukan kedak jalan yang ada sekarang. Kau ia nyemak udah tembu ilak palan ke bersama enggau projek SSLR tu dekat disikap enggau bekal karan serta grid air ke dipelabak tembu 2024 nyentuk 2026. Bak pengawak kesama Kepala Menteri Madah Sarawak ngembuan belanja kebesai manggai 11.6 bilion ringgit dikena ngemansang ke negeri tu bak tahun 2022. Tu berduduk hari perintah besar udah ngagih ke sepenyampau 4.6 bilion ringgit dikena ngemansang ke Sarawak bak bajet 2022 kelimpah tambah 7 bilion ringgit hari agih bajet Sarawak 2022. Jadi saya mengucap terima kasih kepada kerajaan pusat yang di mana peruntukannya telah diumumkan semalam dalam bajet 4.6 bilion untuk Sarawak. Dan dari sudut Sarawak sendiri, bajet pembangunan kita ialah 7 bilion. Kalau 46 campur 7, bermakna tahun 22 kita memberi peruntukan 11 bilion lebih untuk pembangunan di Sarawak. Belak bisik datai Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Kanan Kerja Raya Dato' Sri Fadillah Yusof, Menteri-Menteri Perintah Besar, Menteri-Menteri Muda serta Pemesai Kebukai. Dulu harinya, Bak Jakub Pengelalau Dato' Amar Awang Tengah Madah, pengawak ngagak jalai S S L R-nya dekat ngemuntang ke pengawak ngemujur ke agenda pemansang bak wilayah utara Sarawak. Dengan terlaksananya projek ini, ia juga akan memudahkan pelaksanaan. the Northern Agenda under SEB, iaitu untuk melaksanakan the Northern Power Transmission Line. Limbang Lawas akan diconnect kepada grid dan ini juga akan disambung terus kepada Sabah dan ini akan memudahkan pelaksanaan the Northern Agenda on the transmission line ini yang dijangka akan siap pada tahun 2022 dan kalau terlaksananya jalan ini juga memudahkan untuk kita untuk melaksanakan bekalan elektrik luar bandar terus kepada Ba'kelalan itu daripada Lawas. Ko ia jalai SSLR ti deka besambung enggau jalai tebing pantai terus rembus ke Padang Bilun Baru Lawas benung diperambu. Berebak enggau nya, Menteri Kanang Kerja Raya Datuk Seri Fadillah madah, pengawa ngaga SSLR mandang ke pengeransing Opis Menteri Kerja Raya KKR deka nentu ke semua perambu nyikap perengka guna enggau pengelantang rakyat lebih lagi nengah pengawa ngaga infrastruktur. Perancangan ini sesuai juga dengan Rancangan Malaysia ke-12. Kalau kita ingat dalam pembentangan Rancangan Malaysia ke-12, fokusnya ialah salah satu untuk merapatkan jurang pembangunan di antara negeri. Sarawak, Sabah, selain daripada Kelantan, Perlis, Kedah adalah negeri yang diberi tumpuan untuk memastikan jurang dari segi pembangunan infra ini dapat dirapatkan. Dan komitmen kami di Kementerian Kerja Raya insya-Allah akan kita teruskan dan saya mengucapkan terima kasih kepada JKR Malaysia dan juga JKR Sarawak yang bekerja begitu erat sekali. Bajet 2022 ke dibantai ke Menteri Wang Senator Tengku Datuk Seri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz. Ba aum Parlimen endang mungkur semua serta siru ke rakyat kelimpah beri pengelantang ngagai Malaysia sebilik serta numpu ngagai strategi penyuman ke pemayak rakyat. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof dengan sebengkah penerang media ia hari 5 tu tadi madah jurai bajet 2022 berarti ke agih nyau dekat semua negeri ngerikut ke agih bertambah. Ko ia Sarawak enggau Sabah antara negeri kenerima agih pemadu besar, pihak megak sektor kontraktor megak dikemerat bak bajet 2022 dikena nyikap diri napi renggat endemik. Ko ia Opis Menteri Kerja Raya KKR nerima 7.306 bilion ringgit agih belanja ungkup tahun 2022 lalu penyampau bajet ngatur KKR ke udah dikemendar ianya 823 juta ringgit dibanding 1.26 bilion ringgit diterima bak tahun 2021. Udahnya bak bajet pemansang tahun 2022 ke dikemendar megak niki ngagai 6.483 bilion ringgit dibanding 6.088 bilion ringgit bak tahun 2021. Datuk Seri Fadillah megak madah dikena nentu ke pengawak ngidup ke baru ekonomi, perintah deka nerus ke projek pemansang infrastruktur menua ke besar manggai 3.5 bilion ringgit baka pengawak ngagak Jalai Besar Pan Borneo enggau Jalai Central Spine. Ke ia perintah megak ngagih ke belanja fokus penyampau 200 juta ringgit dikena nubuh ke turu penyenang infrastruktur ketiga dikena ngemujur ke bermacam aktiviti pemansang infrastruktur. Kelimparinya, ko ia bisi 30 juta ringgit megak deka diagih dikena ngemanah ke infrastruktur bangunan perintah ti ngelantang ke raban orang nyelai pendiau OKU. Ia megak madah perintah deka berjalan ke projek MIT enggau jalan pemesai berungkus 2.9 bilion ringgit lebih lagi ungkup raban kontraktor kelas G1 ngagai G4 bak selampur menua. Terus nampung isi berita. Perintah Sarawak deka nangkir Kampung Semariang Batu enggau pengawak ngemujur ke skim pengawak berumah ungkup peranak menuanya. Menteri Muda Undang-Undang Kaul Sarawak engkau Perintah Besar Kemega Adun Semariang Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah yang ngarap ke skim nangkir genturung pendiaunya meri peluang ngagai orang biak oleh ngentak rumah bak tanah sida empu. Yang badan bunyinya maya berjadi pengawak nyuak ke surat palak tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri ngagai lima buah genturung pendiau bak Sitak Dun Semariang diatur bak Dewan Serbaguna Kasbah Kuching hari 5. Belak datai nguluk pengawak tu Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Berebak gaunya Datuk Sharifah Hasidah megak muji Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari pengari upis tanah enggau survey laban ngatur enggau ngemujur ke pengawak meri surat palak tanahnya. Di Tanjung Datu, urung RM200,000 udah diagih dikena ngagak agu Mensia Mayuh bak Teluk Melano enggau RM100,000 agi dikena ngagak agu Mensia Mayuh bak Teluk Serabang. Adun ia Datuk Amar Datin Patinggi Jamilah Anu Madah semua perengkagunanya ungkup pengelantang bala temuai ke datai ngelawak kedua-dua pantainya. Ia megak berasa gaga medak aktiviti pemansang bak sitaknya lebih hagi pengudah bisi agu Mensia Mayuh bak endurnya. Adun Tanjung Datunya maksud ke perkaranya maya ngabas Projek Transformation Menua Pesisir RTP ngagak agi Mensia Mayuh bak Teluk Melano enggau Teluk Serabang hari 5. Kok ia projeknya senutuk enggau juluk upis Menteri Dagang Temuai Seni Gomin Asal Malaysia tidak ngemansang ke eko pengelancongan bak pelilih lundu enggau sematan. Kok ia megak dikena nentu ke agu Mensia Mayuh Seruran Beresi sebengkah komiti patut ditumbuh di baruh Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK. Berebak gaunya agih belanja tambah RM150,000 udah diagih dikena ngagak sapat bak pantai Teluk Melano dikena nagang penyadi tanah tusuh. Di Bukit Bangunan, JKKK Rumah Baba bisik nerima geran projek MIT Menua Pesisir MRP sepenyampau RM10,000 kena hari 5. Adun ia Datuk Mong Dagang madah agihnya patut dikena engkau mana ke pemayak peranak rumah panjai. Ia megak ngarap ke peranak rumah Baba Skirau Tengah engkau Tanjung Bijat terus nyukung tuai gabungan Parti Sarawak GPS ngemansang ke sitak menua pesisir. Sama bisi datai pengulu Jiram Sampe, Pegawai Khas Adun Bukit Bangunan Wilton Lumpoi, Kaunselor Menjang Eniah engkau Kaunselor Michael Goem. Ngalih ngagai SOP baru report COVID-19. Palan pemerindang diri sebilik ianya karaoke dalam bilik bak palan berbeli barang di Kemendar buka berengkas 1 November 2021. Komiti Penyegah Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang berita kemari Madaka atur pengawal standard SOP silik pasar karaoke dalam biliknya oleh dipedak bak laman web ke ayan tu. Berebak gaunya JPBN Sarawak madah bisi 646 kes positif baru COVID-19 diriput ngujung ke penyampau kes terus nambah ngagai 240,430 kes. Hari penyampaunya 634 kes bak kategori 1 engkau kategori 2, udahnya 12 kes positif bak kategori 3, kategori 4 engkau kategori 5. Tuk ripiah 35 peliliah menua ke bisik ngerikut ke kes baru COVID-19. JPBN Sarawak megak madah ke bisik 10 kes berbadi nyawa baru dirikut ke ketegal COVID-19 kenyau 25 nyentuk 29 Oktober 2021. Nangkat kenyak dua kluster di aku kepunas ianya kluster kilometer 19 Jalan Kuching Serian, kluster enggau kluster Batu 8 Jalan Kubong Limbang. Nakat tu dulu edisi ngal hari bergulai waku Gabriel Romi enggau bala kru Belitin. Berita kesilik lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkau berapa tu lukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Sebedau nyurut ke diri, kami raban kerja UKAS ngenatai ke penyinu ati ngagai ruang bilik sapit Kepala Menteri. Kemega adun baleh Niang Tan Sri James Jemut Masing ke udah midang urung pukul 7.05 minit pagi tu tadi bak Palan Perubat Normah Kuching Pemidang Niang ngujung ke kitai lenyau siku ketuai politik kecukup dipebasa serta mayuh berjasa ngagai Sarawak.